Ndakikora. Kama niinyenda kumutema, naija kumutema asigara ari esaano. Baba tarimanya ngu na Byaruhanga akabaho. Karungi! Eki tiinyine eki ndakikorera. Kwonka shana akagaruka aha. Mwana noma ayi masita atuhereiremu akahuumuro tinkutema. Nkurinze nyora nirwo kwa volleyball. Omukazi n'ekisiraani. Nyora nirwo Takubaasa volleyball. kunyikiriza kushohora. Eh? Obu nkushohora n'obu nkuba ndi omu faamu. Hati nibwo yaayantuma omubazi gw'amaisho. Egyo sha. Nyora nirwo kwa volleyball nkakurinda wabura ati eriyo plan plan ki? Plan? Eh. Mwana akaana nkafundise. Ah! Akaana nkafundise. Ayayayayay. Hey. Akaana Iwe. nkafundise kwenyini. Ahabw'okuba nkarinda ngu oize ompereze plan oize ompereze plan yarema. Eh, tinkuza kwozya. Nikwozya nanye. Nikozya niiwe ngoye. Eh. Eh, kandi eh, kandi ebintu. Eh, byona. Eh? Naza ahiziba nikankurata. Eh, wakimugambire ningira. Ah, tinkakimugambire. Hati ozibirwe ki? Nikagyenda nanye, na nikanyesya yiyi. Kwonka okukyatura kundemire Niki ekikukuremesa? ebitengo. Aturure. Hati amazima ekitengo kisemeriire kuba nikikuremesa mission ei twagambireho kandi. Hati mwana manya hati obu nakubonire, Eh? mpa amaganda amagezi mwana. Hati ekikuremere n'okwatura. Mwana ora tukakozesa gari agatari g'okugamba gakora. Mwana. Hati. Hati nomanya eki twakukora? Nomanya baingi abantu nibarabiza nibarabiza mesegi omu kweshongora. Haza nangwa nikabaasa. Haza wa- woine akeshongora ak'okumanya obe nikwo wamweshongora oine ak'okumanya Eh. Eh? Kariho akinkumanya. Akakobe nikwo wamweshongora nyeshongora muture. Eh? Nyeshongora Nimanya muture. kari aka ak'emanzi y'embeba. Ati ak'emanzi y'embeba n'akaravu. Akandi akinkumanya. Niinyenda akeshongora ak'okumweshongora nawe akakakasa. Eh? Eh. Akandi akinkumanya n'aku twaba nitweshongora kari ak'okubara ebisiri. Kwonka kwonka ku kakakwata nooma wakeshongora A, nokakaka A, B, C, D, E, F, G. Aha! Hati kore wakakwasire. Kore wakakwasire shana naza kukuhandikira akeshongoro. Haine haine akapata aku naabaire naahandikireho twaza kukwongyerereza obe nikwo wamweshongora. Akara vashi okakimanyura. Akara aha just kari nanye nkaba ninkeshongorera omwishiki. Hati waaza kunsiisira Tiimu n'orupapura. yaawe eri etashi? Hati mwana eri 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 marembe. Eri marembe mwana tiimu. Hati ba nootereeza amaraka manya. Ba nootereeza amaraka. Mbwenu kwo. Ba nootereeza amaraka ndonde ahu ndakahandiika. Hati tugambe aha mbeera naakurumya. Beitu bwe ahabw'enki tutakugamba tutakugamba aha raavu tukugira ngu raavu ekushobeire. Ii kandi tikwo okwe. Eh? Ii. Raavu ekushobeire. Eshobeire mbwenu yoona empindwire nk'ekifiire haza Eh. oteekemu n'obugambo bw'orujungu. Aha nikakunda orujungu eh? Eh. Ndeebe. Nyowe nyowe hati tugambe ahari iwe. Ogire iwe iwe raavu ekushobeire. Eh. Eh? Bishi manya abantu n'omubazi speed. Aku wabiire wahandiikire okwo nikagira ngu Just ako n'akacweka nza reka tube tukore aka. Nyowe raavu enshobeire. Nenda nenda kungwisa. Aha, nenda kugwisa n'eiraro. Eh. Ehe. Ndi nk'ekifiire. Ah, wihaho n'ekyo, ori ekifi. Eh? Ah, obaire nk'omureera. Eh. Eh? Eh. Ehe, obaire nk'omureera. Nangwa, obwo ori omureera, toine na kifwera. Eh, kwenyini. Toine na kifwera. Kwenyini. Eh? Hati, nyowe, nyo, nyo, nyowe. Nyowe ra, nyowe love enshobiire, nyowe love enshobiire, nyowe love enshobiire Enda kungwisa eiraro, mbaire n'omureera Tinkiine na kihwera Eh, Wakahurira? Eh, Hati twakuteeka omu mood y'okweshongora eh? eh. Amara gari Nyowe love enshobiire Nenda kungwisa eiraro. Mbire n'omureera Tinkine nakihwera Eh? Bano kwata ako Nimbe Nyowe nimpandiika love enshobiire Nyowe love love enshobiire Nshobiire nenda kungwisiira Aha, eh, gira iwe iwe just tandika nyowe ishongore nyowe love enshobiire nenda kungwisiira ro akukwata kandi kagira ngu enki Kungwisiira Mbire n'omureera mbire n'omureera tinkine nakihwera Ah, ah, oriyo nogamba nienda oiteeke omu omu kweshongora Tinkiine nakihwera Eh. Yeshongore yeshongore nyowe gyende love enshobiire Aza kuba arakunuhure iwe Ah. Gira nyowe love enshobiire nenda kungwisiira ro mbire n'omureera tinkine nakihwera Ha, hatongereho akoruzungu tugire tuti weshe weshe baby baby eh Ah, ti baby tumwana iyo omushiki nomweta omwana ma omushiki asaide yawe narya omwana noine kumukwata nk'omwana wakyenga eh? kumukwata nk'omwana Eh. Eh, aho at least. Weshe baby atikumara n'umwozi ebintu Mm. nienda tugamba mbeera yenyini oba munumwozi ebintu oba numyozi emyenda oba murinka ogira oti weshe baby reba kunu ninye hani weshe baby reba kunu baby girl Mm. Eh, gira gira kwata speed ninkurwaho Weshe baby reba kunu baby girl aha ko kukwata kagira ngu iki ninye hani Eh, eh. N'obwoki bwenyine gamba yeshongora yeshongora kataka kweba weshe baby reba kunu baby girl Ati. ninye hani mpura baby Aza eh, haki akara kakurabira wako. Akara just nakora papara turaka. Nakora papara rwaka kina be nakoze. Akaka just basinejera. Ona tondeba byaremiwo kampura, ona tonchenga baby garo kankunda. Ekiro omutima nigwe hubareba. Tinchine kasinje niwe bambi mpwera. Ekiro nyino makushoma. Eh. Orikaho kashome omara kago. Eh, Eh. Eh, ogende nobusoma. Washenga mwana kokwe. Eh, Eh, nyowe kyavure bonkikwatisa amaani nokuba nga ndebera arugemu eh. Mwana kanyiruka speed Kare. nguromba zigwa mindo kutaka iwe Eh, wagamba omubazi gw'amaisho kaba nakunuhura ebyo n'ebyawe bakutuma omubazi gw'amaisho iwe watwara ogw'amaisho Yaranga wagenda ogumena okora ki? Aduka kaharuhorayo Bisharuhorayo hatariho amaduka agandi nogura omuduuka emwe ry'omusiru ndebe sore Ii! Omwana kumutuma omubazi ogw'amaisho akandetera ogw'amaino iwe byaruhanga byaruhanga tokuhurira tokukikusare Mama nenkyavu kikakukura orwara ruryo namutuma omubazi gw'amaisho ngu nareeta ogw'amaino mama burijo abantu bakora mistake ogu nigwo mubazi ogu nakutuma tinakutuma ogw'amaisho Eh, mbwenu n'ogw'amaisho ogu ureebamu n'ogw'amaisho oine amagyezi nari togiine mama burijo abantu bakora mistake niyo nandi muri nzora hanga cyo kirengere tayine magezi kwata ugarura esaha ejo ndetera ondetera icyo nakutuma washanga utayete sente zanje mama twaza mpora mwene hata natwe kayagamba ntibagwanga burijo abantu bakora mistake gureke wari bukose hata omubazi ogwa agace oba nokumutuma obundi agace yagurwa amisho mwishuri arebe nomugarurayo Kirengere sente zanje mama ni wowe bakombazi batakwira ugarureta mpe sente zanje emwibire nkureba mpa tokwakunyiginga mama wowe nokumureka gureka omubazi buri niwe karungi ndeka Urirota ndire gishopu wahagu ubwo nakero na koko wawe. Nahika okwo owaawe nshanga otariyo, ku nshanga otariyo ngira nti reka mbwenu ngumizemu ngumizemu mpike okwo omu katawuni. Naanye naaba ndi okwo omu faamu. Niiwe waabanza okwo? Obwe nangizire tinkuheereza akantu kaawe. Ku waagamba gye nk'eza Sande. Nangizire nti reka nkakuheereze akantu kaawe. Mbwenu obwe hati beitu nantakiineho kaashi kakari aha simu aha hati teekamu enamba yaawe reero nkakusindikire kaza yaawe. Tikirikukora ninga mbanze ngumizemu nze omu katawuni nze kukiihaho reero nkakuheereza. Reka nkuhe enamba. Kwonka naanyenzire nti nkuteereho ekicweka reero ezindi mbe ninkozakozesaho amagoba. Oineho ekicweka ninga zoona zaaziriho? Zaaziriho kwonka naanyenzire ngu nkuteereho ekicweka. Teekamu enamba. Kwonka kira kiraba kirungi zoona waazimpa okaruga mu ibaju okarugamu omurundi gumwe. Ahakuba mbe nyenze kutandikaho akabizinesi, mbe niinyenda ntandike akabizinesi k'okushuubura obutwa, kushuubura ki. Kabendeza naiwe eki otaryareeba. Abantu abaraabe nibaba nibabyenda babigure. Zaagyenda. Esimu naanagisiga omuka, naahikayo ndacekinga. Noozaho ocekinga. Na ku Rwakyenda naanizikureetera. Kwonka naataho. Kare zaaba zaagyenda kira kitiine nshonga buzima. Kwonka naataho ekicweka. Bendeza. Kare. Naataho ekicweka nikyo naataho. Kwonka akasente aku orakampa koona waaba okiine bendeza. Amaani agu oguma ndakubanja tikibonire. Akasente aku orakampeereza koona kawayo, niiwe oruga mu ibanja omukono gumwe. Mbwenu shi hati bwe naaguma ndakubanja bwe, orara ngu tirakibonire? Hati ka naazikuha zoona, noobaasa kugaruka okamporaho? Sindika sente, sindika sente. Eriyo neerodinga neeza kugyenda. Neeza kugyenda. Mbwenu waakumporaho nka kinaana? Bendeza, Naanye ebintu bya bindi mu maraka. Mbwenu Naanye ebintu bya bindi mu maraka kare kutwariza hamwe tinyine sente. Kwonka orandeeba hanu nikwo nyemereire. Kandi ebinamba biri amaziina gaija. Toine sente kandi naaheza kukuheereza sente? Mbwenu naaheza kuzisindika reero kandi oriyo noogira amakyemara ngu toine sente? Zagyenda zagyenda. Tinyine sente mazima mbwenu shi ku nokubiire nyine sente tinkakuhaire sente? Tinyinemu. Mbwenu chairman toine ku namazima kunkwatira ezi orankwatira eyo okaba sente? Tinyinemu nangwa na kikumi. Nyowe ninkugambira amazima. Sente ezi wampereza ezo ziine budget zaazo. Irooko. Kare kare Irooko eki wankora irooko. Turabonanira akasente omwebazo. Nangwa n'ezokunywa tiziriho. Turaza kubireeba mwebazo. Irooko. Yaaro nze nkwogyezeho. Ndeke nze nyine nyingi z'iyo Ebi na nabigise ni. Nyowe nshobeire nenda kungwisa eiraro Mbaire n'omureera tinkine na kihwera Weshe baby mm, reeba kunu mm, baby girl Niiwe honey hurira baby Nyowe love enshobeire nenda kungwisa eiraro Mbaire n'omureera tinkine na kihwera Weshe baby mm, reeba kunu mm, baby girl Niinye honey mpurira baby mm. Ona tondeeba byaremire okampurira Ona tonkyenga baby girl okankunda Ekiro omutima nigwe ubareeba Tinyine kasingye niiwe baby mpwera Weshe baby mm, Reeba kunu mm, baby girl Niinye honey Hurira baby. Kweshera ebi ninza kuguza naruga kweshera. Ninga ninga banonyogyezaho mbanze nduge kweshera. Yarakazina niyanakeshongora ninga yari omubyeyi kwonka nabwo tutuure tutuure ndyamubuuza eki yaabaire nambuuza. Omwana kiine eiraka rirungi. Twamurekye obundi yaarya omubyeyi. Kakushemiize? Kanshemiize bambi. Nangwa tikangye. Nakooha shi? N'aka dadi waawe obwire ase nawe akaba ari omweshongozi? Kakushemiize. Kandi aku kabaire kaboniire. Karungi. Tugyende manya turimu nitukyererwa kandi nitukusiiba omu muhanda. Nangwa akazina ako kare mbwenu kwonka kakushemiize. Bambi kabaire kaboniire. Hey. Hey. Hakibyara amagara oriyo omwishiki oriyo Yaranyoreka mbe ningyenda noshanga omu maisho. Nkushanga omu maisho. Plan ki? Atakana omwana otomweshongora. Omwana yakushaba ngu omweshongore tomweshongora. Kandi kambire Manya ona ninkuhurira. Mbire namweshongora. Kandi obwo wamweshongora kandi yakushaba hatiya. Moshanga buriya batabigyenderire. Nda kukimugambira. Mweshongore nyowe ofiire kumambuzi. Nonda manya nkurabye emere. Mbire namweshongorire. Mweshongore. Iwe hati kare yakushaba ngu omweshongore tomweshongore mwe kakwebire. Kakwebire. Mati yashaba ngu omweshongore kureka yanambuza ngu ngu nikamanyisa ki? Ii, ha mugambire. Mugambire ugire oti mbe mbe niinyenda iwe. Gira oti omu bufunze mbe ninkweshongorera iwe nyabo. Wakyenda? Mwana nyine enshoni. Hati wayebwa motoka? Kwonka mwana omanyire, reka ngyezeho. Wayebwa motoka? Reka ngyezeho enshoni nzireke. Nyowe kumugambira. Hati omanye hati ekirungi omuhanda oguri aha. Na na neshuuma. Niiwe wakumara kubyara. Nze kumugambira. Kare mwana. Nyowe niinyija ntwaze Kare nooraba nitukigaaniira aha by'akeeshongoro kare. N'akeeshongoro nyowe naanakarugaho ku Kare. wagira nti kakaba kari aka Edward. Kare mbwenu nkaba nimmanyisa. Niiwe naabaire ninkeshongora. Okwo nookeshongorera nyowe? Mbwenu orikumanyisa? Kare ebyabaire birimu oku byabindukira. Nyowe tinkikiijuka gye. Kwonka nkahuriramu obugambo okwo obwa raavu biki nyowe tinakafollowinga ahabw'okugira ngu tukaba turi omu kwozya ebintu. Reero nibwo obwo. Mbwenu Buriya nkakugambira direct wanjuma. Kare kwonka hati nkasharamu nagira nti kankozese akeshongoro obundi ko kakahurira. Mbwenu hati noyenda kumanyisa tinakukyenga gye nyaturira ngambira. Kare mbwenu omu bugufu ninkukunda. Kwonka byaro obwo ekyo nikyo otuura oyangire kungambira? Kandi nooraba omu kubanza manya nkakikugambira wanjuma. Manya tikikumanyisa kuri nyowe ntuura ntegye hati nyowe ntuura ninkureeba ndonda nanye oku ndakikugambire binshobera. I love you kare tikugira nti ni hati nyowe nonda nkugambire ki ekikukira aho? Nyowe ntuura nindoota kukyatura nyebuuza hakabaho ki? Maama ku yaakujumire kyamanyisa nti obirekyere kimwe? Manya tihaine orugyendo orw'okutambura otabugaine omu bushozi ninga obushumba. Garanga nyowe mbe ntakabaasa kukiikiriza ngu noobaasa kwikiriza kunkunda. Nyowe ninkukunda. Tokumbiiha? Tinkubiiha. Karungi. Kizibu. Kandi ka wanyiga n'eki? Worombeya? Maama waawe yaakimanya ninga taata waawe tibakumbinga. Ekya maama ekyo kindekye. Hati nooreeba twaruga aha izooba okwo ninza hakye ninkumuziga amagezi goona ndeke kwenda naamugambira naareeba ekigambo ekikumurugamu. Maama! Iwe! Ekizankora kuri natoora mwana. Wazibugana kuri kuri kuri. Tugyende zikworeke obundi tukazihakura. Mwana tinkuzayo. Tazayo. Iwe izayo. Byaro utakazayo. Tuziringuriza abaringuriza. Ogwo bomusigiraho. Byaro. Nizikuruma. Ja. Nizikutererayo kandi niyo Mama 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 kandi zezire. Toronkwata ekidomora. Hati ni Nka byaro kubiwa byaro bitakakuterera. Iwe atakumara kwiruka iyo n'obu wakugira hariya. Gira hariya. Baza kuhakura n'obwoki nibabuhakura bataine muntu. Kandi byaro namugambira ku ziramuteera nyowe atakiiza nangambira nti zamuteera. Ariize n'enjoki. Hati ziraruma. Enjoki nazeteeza. Wanombiya. Enjoki nazeteeza. Hati nahurira akeshongoro wamweshongora. Nangwa wambuza ebi wambuza. Kwonka hati naronda nk'oku nagaruke kandi akakuntu ntakakugambira. Step yanegwa. Hati niinyenda omwishiki ogyende omugambire omugire oti ka wankunzire ka nakukunzire ka nokimanya ngu tinyine weitu eky'obuturo ninkukikora nta? Ku nantakijukire. Omugire oti nyowe tinyine weitu wakireeba? Kandi hati obu yakukunzire eki eki ekintu yakiteeka omu bazaire be nayendera kuhire n'enju nakuha n'enju oswera kimwe ekirungi obu ari we aine wenka byensi. Iwe ruga aho omubuuze oti eky'obuturo twakukikora tuta? Kandi na n'ekindi mwana bya Ruhanga tiyakwikiriza tituri babiri. Reka ngu nkuhaire amagyezi waaba smart ngu abaishiki boona nibakurwanira. Ogwo omwishiki waaba otamuremiireho omanye ngu nooza kushemba. Tinkubaasa kumurugaho. Ruga okureke. Otakaasura step yoona. Tinkubaasa. Nyowe naagyenda. Kwonka sebo hati nyowe ka nkugambire amagyezi agange tiimanya n'okugashashura ota. Tikyahwa. Tiwakufuna sente tiwandigaho. Omwana tinkubaasa Tikokwe. Tinkubaasa. Tinakuteeka omu diiru. Enjoki tinzeteerize tinzwanire. Mwana orwanire. Hati niwe niwe wakuvuga kumugambira ati enjoki. Kare mwana. Ciao. Mwana gyenda gye enjoki zitakuteera. Zigenda zikufuruka iza nayivuze zimukasanga. Nagambire dada ati none nakubikora ati nogira nti nabura kugira ngu sinakora ekibanza ky'okutuura. Nahikiriza. Nabasa kwikiriza ati nyine mbwenu. Nahikiriza.